Kua puta te whakautu a te kāwanatanga ki te pūrongo a te Kōmihana Pāremata e pā ana ki te kūwharuwharu. Ahakoa te whakahau a te pūrongo kia rāhuitia te hoputanga o te kūwharuwharu, arā kia ora anō ai tōna momo, kāre te kāwanatanga i te tino whakaae kia whakatū rāhui, kia oti rānō he arotake motuhake e pā ana ki tēnei uri o Tūtewehiwehi. Ko nā tohutohu a Te Ripoata mai te Kaikomihana Taea o Pāremata kia rāhuitia nā mahi ahumoni hī tuna. I think if they stop commercial longfin eel fishing would not notice any difference whatsoever in the stock. Heoi, hai tā te Kaikomihana, te Pāti Māori me ētahi mātanga pūtaiao, kua tata pau te wā ki tēnei momo tuna. Nō reira, me rāhuitia ka tika. There is still a very healthy longfin eel fishery in New Zealand. In some rivers though, we are not going to maintain stocks, and largely for environmental reasons. Neke atu i te 50 ōrau o nā hea mahi hī tuna nō te Māori. Nō reira ka pāngia kinohia te rāhui ki tō rātou wāhi. Heoi tērā tonu tō rātou hiahia kia ora pai ai nā tuna, engari kua kore e whai take tētahi rāhui. I roto i tētahi kōrero tuhituhi i puta mai te kāwanatanga i te rangi nei, e kī ana, me āta rangahau nā take hī tuna ki te taha taiao, mā tērā ka mōhio me pēhea te anga whakamua i runga i te tika. Nō reira, kua whakatūria tētahi paepae motuhake hei whakatutuki i wēnā take e te kāwanatanga. He kōrero e tautokohia ana e Maury Love me tōna whakapae kia whakatū i wētahi tikana whakahaere take wai Māori. Just here in Wellington, the Hutt River is probably the main fishery. At, at the um, upper ends of the Hutt River, these should be prime longfin eel habitat, but they have to get past the water supply weirs. And that's a difficulty. So, you know, those sorts of things They're, they're, they're actually a fairly simple solution. Ka tīmata ngā kōrero whiriwhiri i waenga i te Manatū Ahu Matua me ngā iwi o Te Waipounamu kia hauruatia tō rātou wāhi ki ngā tuna paki hauroa, poto hoki. Mā konei e taea ai te whakahaere tika i ngā momo tuna e rua. Peata Melbourne, Te Karere.